La prière la plus puissante de saint Benoît. Éloignez jalousie, mauvais œil, sorcellerie et tout mal. L'air s'épaissit autour de moi comme une brume toxique, et je sens le poids des regards invisibles qui pèsent sur mes épaules. Car l'ennemi ne dort jamais, et la jalousie rôde comme un lion affamé, cherchant qui dévorer dans l'obscurité de ce monde déchu, où les cœurs se durcissent et où les langues se délient pour maudire. Je sens la morsure froide du mauvais œil qui tente de percer la cuirasse de mon âme, et je perçois les murmures des ombres qui s'allongent dans les coins de ma demeure pour voler ma paix et étouffer ma joie sous un manteau de cendres grises. La fatigue qui n'est pas naturelle s'installe dans mes os, et je reconnais la signature du malin qui travaille dans le secret des loges et des arrière-pensées pour tisser des filets de capture autour de mes pas et pour semer des ronces sur le chemin de ma destinée divine. Je ne suis pas dupe de ces accidents qui se répètent, ni de ces échecs qui s'enchaînent sans raison logique, car je sais discerner la main noire de la sorcellerie qui cherche à nouer ce que Dieu a voulu délier, et à fermer les portes que le ciel a ouvertes pour ma bénédiction. Mon esprit est assailli par des doutes qui ne sont pas les miens, et par des peurs qui ont l'odeur du soufre et de la vieille poussière des tombeaux ouverts. Je sens l'électricité statique de la haine qui crépite dans l'atmosphère et qui cherche un point d'entrée pour foudroyer mes espérances et pour réduire en miettes les fondations de ma maison. C'est une guerre sourde et muette qui se joue dans les replis de la réalité, et je suis la cible de flèches empoisonnées tirées par des archers lâches qui se cachent derrière des sourires de façade et des poignées de mains glaciales. La jalousie est un acide qui ronge le métal le plus pur, et je sens ses éclaboussures tenter de souiller la robe blanche de mon baptême. Le mauvais œil est une lance de glace qui vise le centre de mon cœur pour y geler toute forme d'amour et de charité. La sorcellerie est une chaîne lourde et rouillée que l'on traîne sans le savoir et qui ralentit la marche vers la lumière. Je prends conscience maintenant de l'ampleur de l'attaque et je refuse de rester passif devant l'assaut des ténèbres qui veulent engloutir ma vie et celle de mes proches. Je me lève au-dedans de moi-même et je redresse l'échine de ma foi. Je sens monter le cri de la résistance. Je sens l'urgence de l'appel. Il n'est plus temps de se taire. Il n'est plus temps de subir. Il est temps de convoquer la puissance d'Ambre. Il est temps de faire trembler les enfers. Seigneur Dieu Tout-Puissant, écoute ma plainte qui monte comme l'encens brûlant vers ton trône de gloire. Je suis ton enfant et je suis encerclé par les loups. Je suis au bord du précipice et les mains invisibles poussent mon dos vers le vide. J'appelle au secours avec la force du désespoir et avec la certitude de la foi. Je crie vers les montagnes saintes, d'où me viendra le secours. Je déchire le voile du silence par ma prière. Je n'ai pas d'autre âme que ta parole, et je n'ai pas d'autre refuge que ton nom. Viens à mon aide avant que les eaux de l'angoisse ne me submergent totalement. Viens briser les dents des méchants. Viens aveugler les yeux qui m'épient. Viens couper les langues qui me diffament. Je suis à genoux, dans la poussière de mon humilité, mais mon esprit est debout sur le rocher de ton alliance. J'invoque maintenant le grand patriarche des moines. J'appelle celui qui a fait fuir les démons par le signe de la croix. J'appelle Saint Benoît. Saint Benoît de Nursie entend mon appel vibrant.
toi qui as vécu dans la grotte de Subiaco et qui as vaincu les tentations de la chair et de l'esprit. Toi qui as vu le monde entier rassemblé dans un unique rayon de soleil divin. Descends maintenant de la gloire céleste avec ta légion d'anges moines. Viens avec ton bâton de patriarche frapper le sol de ma vie pour faire jaillir la source de la délivrance. Je te vois arriver dans l'esprit. Je vois ta bure noire qui absorbe les ténèbres pour les anéantir. Je vois ton visage grave et rayonnant de la lumière incréée du Tabor. Je vois dans ta main droite la croix du Christ qui est ton épée et ton bouclier. La terre tremble sous tes pas, car tu marches avec l'autorité de celui qui a terrassé le dragon ancien. Les démons frémissent à l'approche de ton ombre sainte. Les sorciers tremblent, car ils savent que leur temps est compté. Saint Benoît, grand exorciste de Dieu, viens te placer entre moi et le mal. Viens te dresser comme une muraille infranchissable entre ma famille et la malédiction. Je contemple maintenant l'arme absolue que tu me tends. Je visualise la médaille sainte. Je vois le cercle parfait de la protection divine. Je vois la croix gravée au centre, solide comme le mât du navire de l'Église. Je vois les lettres mystérieuses qui brillent comme des charbons ardents. C, S, S, M, L, Crux sacra sit mihi lux. Que la croix sainte soit ma lumière. Que cette lumière soit un laser qui découpe les ténèbres. Que cette lumière soit un phare dans la tempête de ma vie. Je refuse que le dragon soit mon guide. Non Draco, sit mihi dux. Je rejette la guidance du serpent menteur. Je rejette les fausses lumières de l'ésotérisme et de la magie. Je rejette les promesses vides du monde occulte. Je m'accroche au bois rugueux de la croix. C'est mon seul salut. C'est ma seule espérance. Le premier choc a lieu maintenant. La lumière de la médaille rencontre l'obscurité de l'attaque. J'entends le grésillement spirituel de ce contact violent. C'est le bruit de l'eau bénite sur le feu de l'enfer. C'est le bruit du tonnerre qui déchire le ciel lourd. Les ombres reculent en hurlant. La jalousie se brûle les yeux en regardant la croix. Le mauvais œil est ébloui par l'éclat de la sainteté de Benoît. Les sorts se brisent comme du verre fragile, frappé par un marteau de fer. Je sens une onde de choc partir de mon cœur et se propager dans toute ma maison. Les murs vibrent de la puissance de Dieu. Les miroirs se purifient. L'air devient respirable à nouveau. Mais l'ennemi résiste. Il ne veut pas lâcher prise. Il s'accroche comme une sangsue. Il envoie des vagues de doute. Il me chuchote que c'est inutile. Il me dit que je suis maudit pour toujours. Il essaie de me faire croire que Dieu m'a oublié. C'est le mensonge suprême. Je sens la pression augmenter sur mes tempes. Je sens la contre-attaque du mal qui mobilise ses légions de réserve. C'est une lutte corps à corps dans l'invisible. C'est une mêlée furieuse où les anges et les démons s'affrontent pour le territoire de mon âme. Je ne lâche rien. Je tiens ferme la médaille de Saint Benoît.
Je serre la croix jusqu'à ce qu'elle marque ma paume. Je répète les formules sacrées. Vade retro, Satana. Arrière, Satan. Recule devant la puissance du Christ. Recule devant l'humilité de Benoît. Tu ne me tenteras pas avec tes vanités. Nunquam suade mihi vana. Tes promesses sont du vent. Tes richesses sont de la poussière. Ta gloire est une illusion. Je ne boirai pas à ta coupe empoisonnée. Sunt mala quae libas. Ce que tu offres est le mal pur. Ce que tu verses est du venin de vipère. Bois toi-même ton poison. Ipse venena bibas. Que ta méchanceté retombe sur ta propre tête. Que le piège que tu as tendu se referme sur tes pieds. Que la fosse que tu as creusée devienne ton tombeau. Je convoque maintenant le sang. Non pas le sang des sacrifices païens, mais le sang précieux de l'agneau immolé. Je plonge mes racines dans l'histoire de mon salut. J'invoque le sang qui a coulé au jardin des Oliviers. Le sang de la flagellation. Le sang du couronnement d'épines. Le sang des clous. Le sang de la lance. Que ce sang divin coule maintenant sur ma lignée. Je brise les malédictions générationnelles qui remontent le cours du temps. Je coupe les liens malsains avec les ancêtres qui ont pratiqué l'idolâtrie ou la sorcellerie. Je nettoie l'ADN de ma famille par la puissance de l'Eucharistie. Je déclare que l'héritage de malheur s'arrête ici et maintenant. Je suis une nouvelle création. Les vieilles choses sont passées. Le sang de Jésus forme une barrière infranchissable que la sorcellerie ne peut traverser. C'est une mer rouge que les chars de Pharaon ne peuvent franchir sans être engloutis. Je purifie maintenant mes sens qui ont été souillés par le contact du mal. Je lave mes yeux avec le collyre de la vérité pour ne plus voir les illusions du démon. Je nettoie mes oreilles avec l'huile sainte pour ne plus entendre les sifflements de la calomnie et les suggestions du désespoir. Je purifie ma bouche avec le charbon ardent de l'autel pour que mes paroles soient des épées de bénédiction et non des plaintes amères. Je purifie mes mains pour qu'elles soient aptes au combat spirituel et au travail honnête. Je purifie mes pieds pour qu'ils marchent sur la tête du serpent sans glisser. Je demande à Saint Benoît de poser ses mains sur ma tête. Je sens la chaleur de sa prière pénétrer mon crâne. La guerre se déplace maintenant dans mon esprit. C'est là que se trouve le champ de bataille décisif. Je chasse les pensées obsessionnelles. Je chasse les images impures injectées par la pornographie ou la violence. Je chasse la dépression, qui est le baiser froid de la mort. Je chasse l'anxiété, qui est la foi dans le mal. Je brise les architectures mentales de l'échec. Je démolis les forteresses du raisonnement humain qui s'élèvent contre la connaissance de Dieu. Je commande à mon cerveau de sécréter la paix et la sérénité. Je commande à mes neurones de s'aligner sur la fréquence du Saint-Esprit. Je refuse d'être l'esclave de mes émotions. Je refuse d'être la marionnette de mes peurs. Je suis libre. Mon esprit est clair comme une source de montagne. La confusion se dissipe
comme la brume au lever du soleil. Je reprends le contrôle de ma volonté. Je décide de bénir ceux qui me maudissent pour annuler leur pouvoir. Je décide d'aimer ceux qui me haïssent pour les désarmer. Maintenant la prière s'étend. Elle déborde de mon être pour inonder mon espace. Je marche spirituellement dans chaque pièce de ma maison. Je trace le signe de la croix sur chaque porte et chaque fenêtre. Je scelle le seuil de mon entrée avec le sceau du Dieu vivant. Aucun sorcier ne peut franchir ce seuil. Aucun esprit mauvais ne peut passer par la cheminée ou les fissures. Je protège le toit contre les attaques nocturnes. Je protège le sol contre les objets enterrés. Je bénis le lit de mes enfants. Je place des anges guerriers à chaque coin de leur chambre. Je bénis la table où nous mangeons pour que aucune nourriture ne soit ensorcelée. Je bénis l'eau que nous buvons. Je bénis les vêtements que nous portons. Que ma maison devienne un monastère invisible. Que ma demeure soit une citadelle de lumière. Que ceux qui viennent avec de mauvaises intentions soient saisis de crainte et fassent demi-tour avant même de frapper à la porte. Que les cadeaux piégés perdent leur charge négative. Que les objets occultes cachés soient révélés et détruits. Je proclame la souveraineté de Jésus-Christ sur chaque centimètre carré de ma propriété. Je chasse les esprits de dispute et de division qui brisent les familles. Je restaure l'harmonie conjugale. Je restaure l'obéissance des enfants. Je restaure la prospérité du foyer. Le triomphe approche. Je le sens dans l'air, qui devient plus léger. L'ennemi est à terre. Saint Benoît a posé son pied sur la gorge du dragon. La coupe de poison est brisée en 1000 morceaux. Le corbeau a emporté le pain maudit loin d'ici. La victoire est totale. C'est un écrasement définitif. Il ne reste rien de l'attaque. Les cendres sont dispersées par le vent de l'esprit. La jalousie s'est consumée elle-même. La sorcellerie s'est retournée contre ses auteurs. Le mauvais œil est devenu aveugle. Je me tiens debout sur le champ de bataille, victorieux non par ma force, mais par celle de la croix. Je respire à plein poumon l'oxygène de la liberté. Je vois la lumière dorée de la grâce descendre du ciel et remplir tout l'espace libéré par les ténèbres. C'est le moment de l'action de grâce. C'est le moment de sceller la victoire pour l'éternité. Merci Saint Benoît, puissant protecteur. Merci pour ta règle qui redresse les vies tordues. Merci pour ta médaille qui repousse les assauts. Merci Seigneur Jésus pour ton sang qui sauve. Merci Marie, Reine des anges, pour ton manteau maternel qui a recouvert ma maison pendant la bataille. Je plante la croix de la victoire au centre de ma vie. Je décrète que le mal ne reviendra pas. Je décrète que 7 fois plus de bénédictions remplaceront ce qui a été volé. Je décrète la paix. Shalom. La paix profonde. La paix qui surpasse toute intelligence. Tout est accompli. Le silence retombe, mais c'est un silence habité par la présence. Je suis gardé. Je suis aimé.
Je suis sauvé. Mais je ne m'arrête pas là, car la vigilance est la mère de la sûreté, et je sais que le malin rôde encore au loin, attendant une heure propice. Alors je creuse encore plus profond dans les fondations de cette prière, pour atteindre le magma de la grâce divine. Je descends au niveau des atomes de mon corps, et je demande que chaque cellule soit vibrant de la fréquence de la croix. Je demande que les électrons de mon être tournent autour du noyau de l'amour divin. Je demande que la chimie de mon sang soit modifiée pour devenir un poison pour les démons qui tenteraient de me boire. Je regarde vers les étoiles et je convoque l'ordre cosmique contre le chaos de la sorcellerie. Que les astres dans leur course combattent pour moi comme ils ont combattu pour les juges d'Israël. Que le soleil brûle les œuvres des ténèbres le jour. Que la lune dévoile les complots la nuit. Je demande à Saint Benoît de placer ses moines invisibles en sentinelle aux quatre coins de l'horizon. Au nord, qu'ils bloquent les vents froids de la malchance. Au sud, qu'ils arrêtent la chaleur brûlante de la colère. À l'est, qu'ils accueillent la lumière du Christ levant. À l'ouest, qu'ils gardent mes arrières contre la traîtrise. Je réinvente mon armure. Elle n'est plus seulement de métal, elle est faite de diamants spirituels, incassables, transparents, purs. Chaque facette de ce diamant renvoie l'image du Christ et aveugle l'adversaire. Je tisse un filet de protection autour de mes finances, car la jalousie s'attaque souvent au pain quotidien. Je bénis mon compte en banque, mon travail, mes projets. Que tout ce que je touche prospère, malgré les malédictions prononcées. Que l'or et l'argent, qui m'appartiennent par droit divin, soient purifiés de toute avidité et me parviennent pour faire le bien. Je retourne la métaphore du poison. Si l'ennemi veut me faire boire le venin, je transforme ce venin en vaccin. Ce qui devait me tuer me rend plus fort. Chaque attaque subie a renforcé mon immunité spirituelle. Je suis devenu un guerrier aguerri que rien ne peut plus surprendre. Je connais les ruses du serpent et je les anticipe. Je marche avec la prudence du serpent et la simplicité de la colombe. Je revisite la médaille de Saint Benoît. Je regarde le dos de la médaille. Je vois le mot Pax. Paix. C'est le but ultime de cette guerre. Non pas la guerre pour la guerre, mais la guerre pour la paix. Je proclame la paix bénédictine sur mon chaos. Une paix ordonnée. Une paix structurée. Une paix qui travaille et qui prie. Ora et labora. Je remets de l'ordre dans ma vie, car le désordre est la porte ouverte aux démons. Je range ma maison, physique et spirituelle. Je jette les vieux rancunes comme on jette les ordures. Je balaie la poussière du passé. Je fais de la place pour le nouveau. Je demande à l'Esprit Saint de venir remplir les vides laissés par le départ des esprits mauvais, car une maison vide est dangereuse. Viens, esprit de force, remplis ma volonté. Viens, esprit de sagesse, remplis mon intelligence. Viens, esprit de conseil, guide mes décisions. Je suis maintenant une forteresse imprenable. Les murs sont en titane céleste. Les douves sont remplies de l'eau vive du Jourdain. Le pont-levis est relevé.
Je suis en sécurité dans la tour haute de la prière. Je vois au loin les ennemis qui fuient, dispersés, confus, se battant entre eux. La confusion est dans le camp de l'adversaire. La clarté est dans mon camp. Je chante un cantique de victoire, un psaume de guerre et de louange. Que Dieu se lève et que ses ennemis soient dispersés. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire fond au feu, les méchants périssent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils triomphent devant Dieu. Je suis de ces justes, justifié par la foi et non par mes œuvres. Je suis couvert par le manteau de pourpre du roi des rois. La jalousie ne peut plus m'atteindre, car je suis caché en Christ. Le mauvais œil ne trouve plus de prise, car je suis transparent à la grâce. La sorcellerie glisse sur moi, comme l'eau sur les plumes du cygne. Je suis imperméable au mal. Je suis hydrophobe aux malédictions. Je suis ignifugé contre le feu de l'enfer. Je continue de prier pour sceller les fissures invisibles. Je pense à mes relations. Je coupe les liens d'âme toxiques. Je libère les personnes qui m'ont blessé et je me libère de leur emprise. Je reprends mon pouvoir. Je récupère les fragments de mon âme qui ont été volés ou laissés en gage dans des lieux obscurs. Je rappelle mon esprit à la maison. Je suis complet. Je suis unifié. Je suis un. Je regarde la croix de Saint Benoît une dernière fois. Elle ne brille plus seulement, elle pulse. Elle bat au rythme du cœur de Dieu. Elle est devenue une partie de moi. Je l'ai ingérée spirituellement. Elle est gravée dans ma chair. Je suis devenu une médaille vivante. Où que j'aille, je porte la bénédiction. Où que j'aille, je chasse les ténèbres par ma simple présence. Je suis un porteur de lumière. Je suis un flambeau dans la nuit du monde. Je ne crains plus la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui rôde dans l'ombre, ni le fléau qui frappe à midi. 1000 tomberont à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Car tu es mon refuge, Seigneur. Tu as fait du Très-Haut ma retraite. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. C'est la promesse. C'est le mandat. C'est la réalité. Je ancre cette réalité dans la matière. Je frappe le sol 3 fois au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. C'est scellé. C'est bouclé. C'est terminé. La jalousie est morte. Le mauvais œil est crevé. La sorcellerie est annulée. Le mal est vaincu. La gloire est à Dieu. La paix est à moi. La protection est éternelle. Amen. Amen.
Amen. Et encore Amen, car la fin n'est qu'un nouveau commencement dans la gloire. Je sens maintenant une douceur infinie qui contraste avec la violence du combat passé. C'est l'huile de la consolation qui coule sur mes plaies invisibles. C'est le baume de Galaad qui guérit les cicatrices de la mémoire. Je n'ai plus peur du lendemain, car Saint Benoît marche devant moi comme un éclaireur fidèle. Je n'ai plus peur des regards des autres, car je ne cherche que le regard de Dieu. Je suis immunisé contre le poison de la comparaison. Je suis satisfait de ce que Dieu me donne. Je cultive la gratitude comme une arme défensive. Car le diable ne peut pas rester là où il y a de la reconnaissance. La louange est un mur de feu. Je chante dans mon cœur. Je bénis ceux qui m'ont maudit, et par là, je transforme les charbons ardents en pétales de rose. Je vois la chaîne du mal brisée, non seulement pour moi, mais pour mes enfants et les enfants de mes enfants, jusqu'à la 1000e génération. C'est une œuvre de salut globale. C'est une restauration intégrale. Je récupère le temps perdu. Les années que les sauterelles ont dévorées me sont rendues. La fertilité revient dans mes projets. La créativité jaillit de nouveau. Les blocages administratifs sautent. Les verrous juridiques sautent. Les portes de fer s'ouvrent d'elles-mêmes. Je marche telle Pierre sortant de la prison, guidé par l'ange, les chaînes tombées à terre. Je ne rêve pas. C'est la réalité du royaume. Je suis citoyen du ciel, et les lois de la sorcellerie terrestre ne s'appliquent pas à moi. Je suis sous une autre juridiction. Je suis sous la loi de l'esprit de vie. La loi du péché et de la mort a été abrogée par le décret de la croix. Je brandis ce décret devant la face de l'accusateur. Et il n'a plus rien à dire. Son dossier est vide. Ses preuves sont falsifiées. Je suis acquitté par le juge suprême. Saint Benoît se tient à mes côtés, comme mon avocat et mon défenseur. La cour céleste a tranché. Je suis libre. Libre d'aimer. Libre de vivre. Libre de servir. La lourdeur a disparu. Je me sens léger comme une plume, capable de voler au-dessus des orages. Je regarde le monde avec des yeux nouveaux, lavés par les larmes de la repentance et de la délivrance. Tout est grâce. Même les épreuves ont servi à forger mon caractère. Même les attaques ont servi à tester la solidité de ma foi. Je remercie mes ennemis car ils m'ont poussé à chercher Dieu plus intensément. Sans le savoir, ils ont été les instruments de ma sanctification. Mais maintenant, leur rôle est terminé. Ils peuvent partir. Je les congédie au nom de Jésus. Allez-vous-en. Disparaissez dans le néant d'où vous venez. Je reste seul avec mon Dieu. Dans le secret de ma chambre intérieure, là où nul ne peut entrer sans invitation, je garde précieusement ce trésor de paix. Je veille sur lui
comme la prunelle de mes yeux. Je ne laisserai plus jamais la porte entr'ouverte. Je serai vigilant, sobre, priant. La médaille de Saint-Benoît est mon insigne. La croix est ma boussole. L'Évangile est ma carte. Je reprends la route de la vie, non plus en fugitif, mais en conquérant. Non plus en victime, mais en vainqueur. Le soleil brille. Les oiseaux chantent. La création tout entière applaudit la victoire des fils de Dieu. La nature elle-même soupire après cette révélation. Je suis en harmonie avec les éléments. L'eau me lave. Le feu me chauffe. La terre me porte. L'air me vivifie. Tout conspire à mon bien, car j'aime Dieu. Rien ne peut me séparer de cet amour. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature, ni la sorcellerie, ni le mauvais œil, ni la jalousie, ni la haine. Rien. Absolument rien. Je suis scellé dans l'amour. Je suis enveloppé dans la gloire. Je suis saturé de lumière. Et dans cette lumière, je demeure inébranlable, comme le mont Sion qui ne chancelle point, mais qui est assis pour toujours. La prière devient maintenant un état d'être. Je ne prie plus, je suis la prière. Mon souffle est une louange. Mon battement de cœur est un amen. Chaque pas est une intercession. Je suis devenu le temple vivant. La cathédrale de mots est construite, pierre par pierre, mot par mot, soupir par soupir. Elle tient debout, majestueuse, défiant les siècles et les tempêtes. Et au sommet de cette cathédrale, sur la plus haute flèche, brille pour l'éternité la croix glorieuse de Saint-Benoît, phare d'espérance pour toutes les âmes en péril, signal de déroute pour tous les démons de l'enfer. C'est fini. C'est gagné. Alléluia. La prière la plus puissante de Saint-Benoît. Éloignez jalousie, mauvais œil, sorcellerie et tout mal. L'air s'épaissit autour de moi comme une brume toxique et je sens le poids des regards invisibles qui pèsent sur mes épaules, car l'ennemi ne dort jamais, et la jalousie rôde comme un lion affamé, cherchant qui dévorer dans l'obscurité de ce monde déchu, où les cœurs se durcissent et où les langues se délient pour maudire. Je sens la morsure froide du mauvais œil qui tente de percer la cuirasse de mon âme, et je perçois les murmures des ombres qui s'allongent dans les coins de ma demeure pour voler ma paix et étouffer ma joie sous un manteau de cendres grises. La fatigue qui n'est pas naturelle s'installe dans mes os, et je reconnais la signature du malin qui travaille dans le secret des loges et des arrière-pensées pour tisser des filets de capture autour de mes pas et pour semer des ronces sur le chemin de ma destinée divine. Je ne suis pas dupe de ces accidents qui se répètent, ni de ces échecs qui s'enchaînent sans raison logique, car je sais discerner la main noire de la sorcellerie qui cherche à nouer ce que Dieu a voulu délier, et à fermer les portes que le ciel a ouvertes pour ma bénédiction.
Mon esprit est assailli par des doutes qui ne sont pas les miens, et par des peurs qui ont l'odeur du soufre et de la vieille poussière des tombeaux ouverts. Je sens l'électricité statique de la haine qui crépite dans l'atmosphère et qui cherche un point d'entrée pour foudroyer mes espérances et pour réduire en miettes les fondations de ma maison. C'est une guerre sourde et muette qui se joue dans les replis de la réalité, et je suis la cible de flèches empoisonnées, tirées par des archers lâches qui se cachent derrière des sourires de façade et des poignées de mains glaciales. La jalousie est un acide qui ronge le métal le plus pur, et je sens ses éclaboussures tenter de souiller la robe blanche de mon baptême. Le mauvais œil est une lance de glace qui vise le centre de mon cœur pour y geler toute forme d'amour et de charité. La sorcellerie est une chaîne lourde et rouillée que l'on traîne sans le savoir et qui ralentit la marche vers la lumière. Je prends conscience maintenant de l'ampleur de l'attaque et je refuse de rester passif devant l'assaut des ténèbres qui veulent engloutir ma vie et celle de mes proches. Je me lève au-dedans de moi-même et je redresse l'échine de ma foi. Je sens monter le cri de la résistance. Je sens l'urgence de l'appel. Il n'est plus temps de se taire. Il n'est plus temps de subir. Il est temps de convoquer la puissance d'ombre. Il est temps de faire trembler les enfers. Seigneur Dieu Tout-Puissant, écoute ma plainte qui monte comme l'encens brûlant vers ton trône de gloire. Je suis ton enfant et je suis encerclé par les loups. Je suis au bord du précipice et les mains invisibles poussent mon dos vers le vide. J'appelle au secours avec la force du désespoir et avec la certitude de la foi. Je crie vers les montagnes saintes, d'où me viendra le secours. Je déchire le voile du silence par ma prière. Je n'ai pas d'autre âme que ta parole, et je n'ai pas d'autre refuge que ton nom. Viens à mon aide, avant que les eaux de l'angoisse ne me submergent totalement. Viens briser les dents des méchants. Viens aveugler les yeux qui m'épient. Viens couper les langues qui me diffament. Je suis à genoux, dans la poussière de mon humilité, mais mon esprit est debout sur le rocher de ton alliance. J'invoque maintenant le grand patriarche des moines. J'appelle celui qui a fait fuir les démons par le signe de la croix. J'appelle Saint Benoît. Saint Benoît de Nursie entend mon appel vibrant. Toi qui as vécu dans la grotte de Subiaco et qui as vaincu les tentations de la chair et de l'esprit. Toi qui as vu le monde entier rassemblé dans un unique rayon de soleil divin. Descends maintenant de la gloire céleste avec ta légion d'anges moines. Viens avec ton bâton de patriarche frapper le sol de ma vie pour faire jaillir la source de la délivrance. Je te vois arriver dans l'esprit. Je vois ta bure noire qui absorbe les ténèbres pour les anéantir. Je vois ton visage grave et rayonnant de la lumière incréée du Tabor. Je vois dans ta main droite la croix du Christ qui est ton épée et ton bouclier. La terre tremble sous tes pas, car tu marches avec l'autorité de celui qui a terrassé le dragon ancien. Les démons frémissent à l'approche de ton ombre sainte. Les sorciers tremblent, car ils savent que leur temps est compté. Saint Benoît, grand exorciste de Dieu, viens te placer entre moi et le mal. Viens te dresser comme une muraille infranchissable entre ma famille et la malédiction. Je contemple maintenant l'arme absolue que tu me tends.
Je visualise la médaille sainte. Je vois le cercle parfait de la protection divine. Je vois la croix gravée au centre, solide comme le mât du navire de l'Église. Je vois les lettres mystérieuses qui brillent comme des charbons ardents. C, S, S, M, L. Crux sacra sit mihi lux. Que la croix sainte soit ma lumière. Que cette lumière soit un laser qui découpe les ténèbres. Que cette lumière soit un phare dans la tempête de ma vie. Je refuse que le dragon soit mon guide. Non Draco, sit mihi dux. Je rejette la guidance du serpent menteur. Je rejette les fausses lumières de l'ésotérisme et de la magie. Je rejette les promesses vides du monde occulte. Je m'accroche au bois rugueux de la croix. C'est mon seul salut. C'est ma seule espérance. Le premier choc a lieu maintenant. La lumière de la médaille rencontre l'obscurité de l'attaque. J'entends le grésillement spirituel de ce contact violent. C'est le bruit de l'eau bénite sur le feu de l'enfer. C'est le bruit du tonnerre qui déchire le ciel lourd. Les ombres reculent en hurlant. La jalousie se brûle les yeux en regardant la croix. Le mauvais œil est ébloui par l'éclat de la sainteté de Benoît. Les sorts se brisent comme du verre fragile, frappé par un marteau de fer. Je sens une onde de choc partir de mon cœur et se propager dans toute ma maison. Les murs vibrent de la puissance de Dieu. Les miroirs se purifient. L'air devient respirable à nouveau. Mais l'ennemi résiste. Il ne veut pas lâcher prise. Il s'accroche comme une sangsue. Il envoie des vagues de doute. Il me chuchote que c'est inutile. Il me dit que je suis maudit pour toujours. Il essaie de me faire croire que Dieu m'a oublié. C'est le mensonge suprême. Je sens la pression augmenter sur mes tempes. Je sens la contre-attaque du mal qui mobilise ses légions de réserve. C'est une lutte corps à corps dans l'invisible. C'est une mêlée furieuse où les anges et les démons s'affrontent pour le territoire de mon âme. Je ne lâche rien. Je tiens ferme la médaille de Saint Benoît. Je serre la croix jusqu'à ce qu'elle marque ma paume. Je répète les formules sacrées. Vade retro, Satana. Arrière, Satan. Recule devant la puissance du Christ. Recule devant l'humilité de Benoît. Tu ne me tenteras pas avec tes vanités. Nunquam suade mihi vana. Tes promesses sont du vent. Tes richesses sont de la poussière. Ta gloire est une illusion. Je ne boirai pas à ta coupe empoisonnée. Sunt mala quae libas. Ce que tu offres est le mal pur. Ce que tu verses est du venin de vipère. Bois toi-même ton poison. Ipse venena bibas. Que ta méchanceté retombe sur ta propre tête. Que le piège que tu as tendu se referme sur tes pieds. Que la fosse que tu as creusée devienne ton tombeau. Je convoque maintenant le sang. Non pas le sang des sacrifices païens, mais le sang précieux de l'agneau immolé. Je plonge mes racines
dans l'histoire de mon salut. J'invoque le sang qui a coulé au jardin des Oliviers, le sang de la flagellation, le sang du couronnement d'épines, le sang des clous, le sang de la lance. Que ce sang divin coule maintenant sur ma lignée. Je brise les malédictions générationnelles qui remontent le cours du temps. Je coupe les liens malsains avec les ancêtres qui ont pratiqué l'idolâtrie ou la sorcellerie. Je nettoie l'ADN de ma famille par la puissance de l'Eucharistie. Je déclare que l'héritage de malheur s'arrête ici et maintenant. Je suis une nouvelle création. Les vieilles choses sont passées. Le sang de Jésus forme une barrière infranchissable que la sorcellerie ne peut traverser. C'est une mer rouge que les chars de Pharaon ne peuvent franchir sans être engloutis. Je purifie maintenant mes sens qui ont été souillés par le contact du mal. Je lave mes yeux avec le collier de la vérité pour ne plus voir les illusions du démon. Je nettoie mes oreilles avec l'huile sainte pour ne plus entendre les sifflements de la calomnie et les suggestions du désespoir. Je purifie ma bouche avec le charbon ardent de l'autel pour que mes paroles soient des épées de bénédiction et non des plaintes amères. Je purifie mes mains pour qu'elles soient aptes au combat spirituel et au travail honnête. Je purifie mes pieds pour qu'ils marchent sur la tête du serpent sans glisser. Je demande à Saint Benoît de poser ses mains sur ma tête. Je sens la chaleur de sa prière pénétrer mon crâne. La guerre se déplace maintenant dans mon esprit. C'est là que se trouve le champ de bataille décisif. Je chasse les pensées obsessionnelles. Je chasse les images impures injectées par la pornographie ou la violence. Je chasse la dépression, qui est le baiser froid de la mort. Je chasse l'anxiété, qui est la foi dans le mal. Je brise les architectures mentales de l'échec. Je démolis les forteresses du raisonnement humain qui s'élèvent contre la connaissance de Dieu. Je commande à mon cerveau de sécréter la paix et la sérénité. Je commande à mes neurones de s'aligner sur la fréquence du Saint-Esprit. Je refuse d'être l'esclave de mes émotions. Je refuse d'être la marionnette de mes peurs. Je suis libre. Mon esprit est clair comme une source de montagne. La confusion se dissipe comme la brume au lever du soleil. Je reprends le contrôle de ma volonté. Je décide de bénir ceux qui me maudissent pour annuler leur pouvoir. Je décide d'aimer ceux qui me haïssent pour les désarmer. Maintenant la prière s'étend. Elle déborde de mon être pour inonder mon espace. Je marche spirituellement dans chaque pièce de ma maison. Je trace le signe de la croix sur chaque porte et chaque fenêtre. Je scelle le seuil de mon entrée avec le sceau du Dieu vivant. Aucun sorcier ne peut franchir ce seuil. Aucun esprit mauvais ne peut passer par la cheminée ou les fissures. Je protège le toit contre les attaques nocturnes. Je protège le sol contre les objets enterrés. Je bénis le lit de mes enfants. Je place des anges guerriers à chaque coin de leur chambre. Je bénis la table où nous mangeons pour que aucune nourriture ne soit ensorcelée. Je bénis l'eau que nous buvons. Je bénis les vêtements que nous portons. Que ma maison devienne un monastère invisible. Que ma demeure soit une citadelle de lumière.
que ceux qui viennent avec de mauvaises intentions soient saisis de crainte et fassent demi-tour avant même de frapper à la porte. Que les cadeaux piégés perdent leur charge négative. Que les objets occultes cachés soient révélés et détruits. Je proclame la souveraineté de Jésus-Christ sur chaque centimètre carré de ma propriété. Je chasse les esprits de dispute et de division qui brisent les familles. Je restaure l'harmonie conjugale. Je restaure l'obéissance des enfants. Je restaure la prospérité du foyer. Le triomphe approche. Je le sens dans l'air, qui devient plus léger. L'ennemi est à terre. Saint Benoît a posé son pied sur la gorge du dragon. La coupe de poison est brisée en 1000 morceaux. Le corbeau a emporté le pain maudit loin d'ici. La victoire est totale. C'est un écrasement définitif. Il ne reste rien de l'attaque. Les cendres sont dispersées par le vent de l'esprit. La jalousie s'est consumée elle-même. La sorcellerie s'est retournée contre ses auteurs. Le mauvais œil est devenu aveugle. Je me tiens debout sur le champ de bataille, victorieux non par ma force, mais par celle de la croix. Je respire à plein poumon l'oxygène de la liberté. Je vois la lumière dorée de la grâce descendre du ciel et remplir tout l'espace libéré par les ténèbres. C'est le moment de l'action de grâce. C'est le moment de sceller la victoire pour l'éternité. Merci Saint Benoît, puissant protecteur. Merci pour ta règle qui redresse les vies tordues. Merci pour ta médaille qui repousse les assauts. Merci Seigneur Jésus pour ton sang qui sauve. Merci Marie, Reine des anges, pour ton manteau maternel qui a recouvert ma maison pendant la bataille. Je plante la croix de la victoire au centre de ma vie. Je décrète que le mal ne reviendra pas. Je décrète que 7 fois plus de bénédictions remplaceront ce qui a été volé. Je décrète la paix. Shalom. La paix profonde. La paix qui surpasse toute intelligence. Tout est accompli. Le silence retombe, mais c'est un silence habité par la présence. Je suis gardé. Je suis aimé. Je suis sauvé. Mais je ne m'arrête pas là, car la vigilance est la mère de la sûreté, et je sais que le malin rôde encore au loin, attendant une heure propice. Alors je creuse encore plus profond dans les fondations de cette prière, pour atteindre le magma de la grâce divine. Je descends au niveau des atomes de mon corps, et je demande que chaque cellule soit vibrant de la fréquence de la croix. Je demande que les électrons de mon être tourne autour du noyau de l'amour divin. Je demande que la chimie de mon sang soit modifiée pour devenir un poison pour les démons qui tenteraient de me boire. Je regarde vers les étoiles et je convoque l'ordre cosmique contre le chaos de la sorcellerie. Que les astres dans leur course combattent pour moi comme ils ont combattu pour les juges d'Israël. Que le soleil brûle les œuvres des ténèbres le jour. Que la lune dévoile les complots la nuit. Je demande à Saint Benoît de placer ses moines invisibles en sentinelle aux 4 coins de l'horizon. Au nord, qu'ils bloquent les vents froids de la malchance. Au sud, qu'ils arrêtent la chaleur brûlante de la colère. À l'est, qu'ils accueillent la lumière du Christ levant.
à l'ouest, qu'il garde mes arrières contre la traîtrise. Je réinvente mon armure. Elle n'est plus seulement de métal, elle est faite de diamants spirituels, incassables, transparents, purs. Chaque facette de ce diamant renvoie l'image du Christ et aveugle l'adversaire. Je tisse un filet de protection autour de mes finances, car la jalousie s'attaque souvent au pain quotidien. Je bénis mon compte en banque, mon travail, mes projets. Que tout ce que je touche prospère, malgré les malédictions prononcées. Que l'or et l'argent, qui m'appartiennent par droit divin, soient purifiés de toute avidité et me parviennent pour faire le bien. Je retourne la métaphore du poison. Si l'ennemi veut me faire boire le venin, je transforme ce venin en vaccin. Ce qui devait me tuer me rend plus fort. Chaque attaque subie a renforcé mon immunité spirituelle. Je suis devenu un guerrier aguerri que rien ne peut plus surprendre. Je connais les ruses du serpent et je les anticipe. Je marche avec la prudence du serpent et la simplicité de la colombe. Je revisite la médaille de Saint-Benoît. Je regarde le dos de la médaille. Je vois le mot Pax. Paix. C'est le but ultime de cette guerre. Non pas la guerre pour la guerre, mais la guerre pour la paix. Je proclame la paix bénédictine sur mon chaos. Une paix ordonnée. Une paix structurée. Une paix qui travaille et qui prie. Ora et labora. Je remets de l'ordre dans ma vie, car le désordre est la porte ouverte aux démons. Je range ma maison, physique et spirituelle. Je jette les vieux rancunes comme on jette les ordures. Je balaie la poussière du passé. Je fais de la place pour le nouveau. Je demande à l'Esprit Saint de venir remplir les vides laissés par le départ des esprits mauvais, car une maison vide est dangereuse. Viens, esprit de force, remplis ma volonté. Viens, esprit de sagesse, remplis mon intelligence. Viens, esprit de conseil, guide mes décisions. Je suis maintenant une forteresse imprenable. Les murs sont en titane céleste. Les douves sont remplies de l'eau vive du Jourdain. Le pont-levis est relevé. Je suis en sécurité dans la tour haute de la prière. Je vois au loin les ennemis qui fuient, dispersés, confus, se battant entre eux. La confusion est dans le camp de l'adversaire. La clarté est dans mon camp. Je chante un cantique de victoire, un psaume de guerre et de louange. Que Dieu se lève et que ses ennemis soient dispersés. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire fond au feu, les méchants périssent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils triomphent devant Dieu. Je suis de ces justes, justifié par la foi et non par mes œuvres. Je suis couvert par le manteau de pourpre du roi des rois. La jalousie ne peut plus m'atteindre, car je suis caché en Christ. Le mauvais œil ne trouve plus de prise, car je suis transparent à la grâce. La sorcellerie glisse sur moi, comme l'eau sur les plumes du cygne. Je suis imperméable au mal. Je suis hydrophobe aux malédictions. Je suis ignifugé contre le feu de l'enfer.
je continue de prier pour sceller les fissures invisibles. Je pense à mes relations. Je coupe les liens d'âme toxiques. Je libère les personnes qui m'ont blessé et je me libère de leur emprise. Je reprends mon pouvoir. Je récupère les fragments de mon âme qui ont été volés ou laissés en gage dans des lieux obscurs. Je rappelle mon esprit à la maison. Je suis complet. Je suis unifié. Je suis un. Je regarde la croix de Saint Benoît une dernière fois. Elle ne brille plus seulement, elle pulse. Elle bat au rythme du cœur de Dieu. Elle est devenue une partie de moi. Je l'ai ingérée spirituellement. Elle est gravée dans ma chair. Je suis devenu une médaille vivante. Où que j'aille, je porte la bénédiction. Où que j'aille, je chasse les ténèbres par ma simple présence. Je suis un porteur de lumière. Je suis un flambeau dans la nuit du monde. Je ne crains plus la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui rôde dans l'ombre, ni le fléau qui frappe à midi. 1000 tomberont à mon côté et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Car tu es mon refuge, Seigneur. Tu as fait du Très-Haut ma retraite. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. C'est la promesse. C'est le mandat. C'est la réalité. Je ancre cette réalité dans la matière. Je frappe le sol 3 fois au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. C'est scellé. C'est bouclé. C'est terminé. La jalousie est morte. Le mauvais œil est crevé. La sorcellerie est annulée. Le mal est vaincu. La gloire est à Dieu. La paix est à moi. La protection est éternelle. Amen. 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 Et encore Amen, car la fin n'est qu'un nouveau commencement dans la gloire. Je sens maintenant une douceur infinie qui contraste avec la violence du combat passé. C'est l'huile de la consolation qui coule sur mes plaies invisibles. C'est le baume de Galaad qui guérit les cicatrices de la mémoire. Je n'ai plus peur du lendemain, car Saint Benoît marche devant moi comme un éclaireur fidèle. Je n'ai plus peur des regards des autres, car je ne cherche que le regard de Dieu. Je suis immunisé contre le poison de la comparaison. Je suis satisfait de ce que Dieu me donne. Je cultive la gratitude comme une arme défensive. Car le diable ne peut pas rester là où il y a de la reconnaissance. La louange est un mur de feu. Je chante dans mon cœur. Je bénis ceux qui m'ont maudit, et par là, je transforme les charbons ardents en pétales de rose. Je vois la chaîne du mal brisée, non seulement pour moi, mais pour mes enfants et les enfants de mes enfants,
jusqu'à la 1000e génération. C'est une œuvre de salut global. C'est une restauration intégrale. Je récupère le temps perdu. Les années que les sauterelles ont dévorées me sont rendues. La fertilité revient dans mes projets. La créativité jaillit de nouveau. Les blocages administratifs sautent. Les verrous juridiques sautent. Les portes de fer s'ouvrent d'elles-mêmes. Je marche telle Pierre sortant de la prison, guidé par l'ange, les chaînes tombées à terre. Je ne rêve pas. C'est la réalité du royaume. Je suis citoyen du ciel, et les lois de la sorcellerie terrestre ne s'appliquent pas à moi. Je suis sous une autre juridiction. Je suis sous la loi de l'esprit de vie. La loi du péché et de la mort a été abrogée par le décret de la croix. Je brandis ce décret devant la face de l'accusateur. Il n'a plus rien à dire. Son dossier est vide. Ses preuves sont falsifiées. Je suis acquitté par le juge suprême. Saint Benoît se tient à mes côtés, comme mon avocat et mon défenseur. La cour céleste a tranché. Je suis libre. Libre d'aimer. Libre de vivre. Libre de servir. La lourdeur a disparu. Je me sens léger comme une plume, capable de voler au-dessus des orages. Je regarde le monde avec des yeux nouveaux, lavés par les larmes de la repentance et de la délivrance. Tout est grâce. Même les épreuves ont servi à forger mon caractère. Même les attaques ont servi à tester la solidité de ma foi. Je remercie mes ennemis car ils m'ont poussé à chercher Dieu plus intensément. Sans le savoir, ils ont été les instruments de ma sanctification. Mais maintenant, leur rôle est terminé. Ils peuvent partir. Je les congédie au nom de Jésus. Allez-vous-en. Disparaissez dans le néant d'où vous venez. Je reste seul avec mon Dieu. Dans le secret de ma chambre intérieure, là où nul ne peut entrer sans invitation, je garde précieusement ce trésor de paix. Je veille sur lui comme la prunelle de mes yeux. Je ne laisserai plus jamais la porte entr'ouverte. Je serai vigilant, sobre, priant. La médaille de Saint Benoît est mon insigne. La croix est ma boussole. L'Évangile est ma carte. Je reprends la route de la vie, non plus en fugitif, mais en conquérant. Non plus en victime, mais en vainqueur. Le soleil brille. Les oiseaux chantent. La création tout entière applaudit la victoire des fils de Dieu. La nature elle-même soupire après cette révélation. Je suis en harmonie avec les éléments. L'eau me lave. Le feu me chauffe. La terre me porte. L'air me vivifie. Tout conspire à mon bien car j'aime Dieu. Rien ne peut me séparer de cet amour. Ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances,
ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature, ni la sorcellerie, ni le mauvais œil, ni la jalousie, ni la haine. Rien. Absolument rien. Je suis scellé dans l'amour. Je suis enveloppé dans la gloire. Je suis saturé de lumière. Et dans cette lumière, je demeure inébranlable, comme le mont Sion qui ne chancelle point, mais qui est assis pour toujours. La prière devient maintenant un état d'être. Je ne prie plus, je suis la prière. Mon souffle est une louange. Mon battement de cœur est un amen. Chaque pas est une intercession. Je suis devenu le temple vivant. La cathédrale de mots est construite, pierre par pierre, mot par mot, soupir par soupir. Elle tient debout, majestueuse, défiant les siècles et les tempêtes. Et au sommet de cette cathédrale, sur la plus haute flèche, brille pour l'éternité la croix glorieuse de Saint Benoît, phare d'espérance pour toutes les âmes en péril, signal de déroute pour tous les démons de l'enfer. C'est fini. C'est gagné. Alléluia.